Tá seans go gola tú an ggéile golú go nabritir an focail seo bhealach nach míon súil leis. Tá ma geirí sinna dhéanamh, thug ma dheirrí sinna dhéanamh. Thug go bhfuil le trú mar seo ar waithe le bheith smúintú ar an uaimniú, dheirrí. Saíonn sin an rial a ólamníonn muid go gaithí muid an machchan céarna a thabhairt don dá ghota agus a nar a bhíonn siad in aice chealla. Mar atá san ócail bliain ní blian agus mian ní mín. Ach bhíon eisceachtaí a gcónaí an. Feinne man níos leithne a tan seo an ggéile golú ia a gahrú ina ia. Agus ní héan focail dheirrí a bháin atá gceist. Bhí me caint leis an iascara. Fáigeann seo an fuaimniú cásil go leor leis an ócail dheirrí. Dírí mar máidín ach de ghra bhar cótheics le festaid ceacu tá gceist. Ní rithíon abairt lom nar a bharast an deifir ibriú amach le cótheics. Donna daoine a bhfuil sam acu a gcúrsaí gramadaí mar bhréire tá dheirrí neamhaisteach agus tá íar aisteach de ra sé sin ggóil cospar de dhíth leis an chéal a chomhlainne. Fáigeann sin nach ionan an úsáid a bhaintear is an dá bhréithir agus a ggótheics nach dalaí éad a hainseoil chéile in aréire.